Къам кӀелхьардаккхар хӀун ду? И къам кӀелхьардаккхар человеческий жизнь ю адамийн ду. Синош, человеческий жизнь ю ду. Уьш вовшахтохар, уьш алсамъяхар ду. Я къам кӀелхьардаккхар, цу къоман дин ду, цу къоман мотт, цу къоман ду, идентичность ду-кх вай. И къам къам хуьлуьйтуш долу хӀуманаш лардар ду. Царах муьлха кхетам ахь чубилла хьаьжжина ду кхузахь. Нагахь санна шорта адамаш вовшахтоьхна ала йиш юй хьан аьлча, ала йиш ю ду, тахана шорта адамаш вовшахкхетта. Адамаш вовшаха, цхьаммо дӀахьуш йолу политикайца дебаш дац адам. Адам ша дебаш ду. Амма дӀахьуш йолу политикайца и къоман идентичность, оцу къомехь долу дин, Ӏадат, гӀиллакх, гӀуллакх, мотт, иза бу ларбеш ду. Нагахь санна адамаш вовшахтохар цара дуьйцуш делахь, къам кӀелхьардаккхар, адамаш дебар, адамаш садовлар цара дуьйцуш делахь, 20 шарахь са а даьхна, тахана байа чукхуьссуш бу уьш. 20 шарахь са баьхна цара адамаш, тахана байа чукхуьссуш бу уьш. Цара шайн маттаца хьабохуш дерг 12 эзар нохчи ву бах цара Украине дӀавахийтина. Шайн маттаца хьабах цара. ТӀаккха 12 эзар нохчи кегийрхо вай къомана иза доккха дакъа ду иза. Иза инзаре доккха дакъа ду иза. Тахана вай къоман зударий дӀабаьхча, бераш дӀадаьхча, баккхий нах дӀабаьхчи, цомгуш берш боцуш дӀабаьхчи, кога хӀуттуш волу борша стаг буьсуш болу оцу процент юккъера 12 эзар ахь хьаэцна, цхьанхьа дӀа а вахийтина, цхьанхьа чукхоссар, Украине дӀа а вахийтина, чукхоссар, иза хӀун ду? Иза къам кӀелхьардаккхар дац, и къам хӀаллакдан чукхоссар ду иза. Вайна хаа ма хаьа, тахана цигахь долу хьал денна хьакхочуш ма ду иза, цигара хабарш вайна хаа ма хаьа, денна цигахь бойуш болу кегийрхой, къаьсттина кегийрхой бу цигахь бойуш. Цкъачунна чу ма кхоссалахь, цкъачунна ма дийцалахь, со гучувер ву хьуна, цкъачунна собар делахь, жима хан ялийта нахала даккхалахь бохуш, хьакхуьйсуш долу хӀуманаш, сурт хуьлу иза, видео хуьлу иза, тӀаккха хилла долу хӀума хуьлу иза, вайна гуш ма дай, хууш ма дай иза. Нагахь санна къам сохранить дина, кӀелхьардаьккхина бохуш долу кхетам чу цара дин диллахь, къоман дойн Ӏадат, гӀиллакх, гӀуллакх, къоман мотт биллахь, иза-м дийна дӀадаьккхина уггар дукха, уггар хьалхачарех дӀадаьккхина дукха хан ю иза, дац. Уггар хьалха цара динарг зударий дӀахецар къоман юккъера. 2006-гӀа шо дара, я пхоьалгӀа шо дара иза. Конкурс красоты йош еш аьлла дон зудабераш. Оцу гӀазкхийн генералашнай, офицерашнай, спортивный зал чу уьш гӀанташ даьхкина вахьа а ховшийна, тӀаккха цига чохь цхьа сцена а йина, оцу сцени тӀе хьала а бохуш, кегий зудабераш оцу гӀазкхашна хьалха сеттийтира цара, иштта дӀабелира цара и зудабераш. Оцу гӀазкхашна кӀел кхиссира цара, ала мегар долуш, прямым текстом иштта дӀа ала йиш йолуш хӀума дира цара, дуй. ТӀаккха мотт ахь хьалаьцчи тахана санна, егга дон печатный, дом печати ду-кх вай, церан кӀелахь ю культурный мероприятеш, мотт баржо мероприяти, ша долу хӀума церан кӀелахь ду, литература ва болх, ша дерг церан кӀелахь ду. Амма тахана санна нохчийн мотт беллай, тахана санна нохчийн мотт дӀаболуш шайн хан хилла яц. Ала-м эр ду, хӀора ден-ненан гӀуллакх ду шен доьзална нохчийн мотт хаар аьлла. Цу тӀехь шеко яц. Амма муьлххачу обществехь хьо тахана ас сайн цхьана доьзал дуьйцуш долуш дац, нохчийн мотт шарбичи, Ӏамайчи, кхана Ӏуьйранна араваьлчи, цуьнан лулахочуьнца гӀазкхийн мотт бийца ма безий цуьнан, хӀунда аьлча цунна дика нохчийн мотт ца хаьа. Амма меттехь государственный программаш йолуш, цхьа поощрение йолуш, тӀаккха цхьа хуьлу цунна направленный цхьа бехкамаш болуш, балхахь хуьлу и, дешарехь хуьлу иза, социальный проекташ хуьлу уьш. Инзаре болх бу цу тӀехь бан безаш берг. И болх намеренно беш бац. ГӀиллакх-гӀуллакх, Ӏадат ахь хьалаьцча, масала, Пайда мел боцуш долу хӀума юкъадоккхуш, даьсса мел долу хӀума юкъадоккхуш, боьрша стагехь цкъа а деана а доцуш, догӀуш доцуш, догӀур доцуш долу хӀуманаш хьан юха а дохуш, и эшарш лекхар хуьлу иза бес-бесара, боьрша нах сеттар хуьлу иза. И забарш, пайда мел боцу забарш яр хуьлу иза. ТӀаккха баккхийчарна сий тӀекхийдар, кегийчарна сий тӀекхийдар, дастаме даккхар, юккъара хьал. И ша долу хӀума даржа а дина, оцу агӀора а хӀаллакдина цара. Дин ахь хьалаьцча, динна-м оцу ФСБ-но Кремлехь, оцу прикремлевский институташкахь разработать дина, хьан чу дайана ду вайн дин, хӀинца лаьтташ долу дин. Тахана вайна моьтту, маж лело магийна Делан дуьхьа цара. Ца магийна тахана цара хӀун дина, иза маж хӀинца сан гергара стагца къамел деш Ӏа со дона. Цо бах, и маж сий дожийна цара бах цара. И маж специально дац цуьнан сий дожош, и пайда бац йоккхуш болх бина аьлла хета шена бах цо. Тахана йиш локхуш верг, приход тухуш верг, жов тухуш верг, тӀаккха тӀелетта хӀуманаш лелош верг, пайда мел боцуш лелош верг, и маж вахьа а хецна, оцу агӀор, то есть и маж шайга дӀа ца яккхаелча, и маж юкъа а яьккхина, масала, цу мажа сий дайъаш болх бина цара дона. И беш бу цара, дӀабоьдуш бу и болх дона. Вайна моьтту, иштта хӀума аьлчи, иштта хӀума дийцчи, цхьа хуьлу цхьа теория заговора юкъа коьрта чу аьлла хета. И белхаш деш ду цара, цхьа а шеко яц. И белхаш чекхдовлийтар вай бехк бу, вай тегрий бехк бу, вай зударий бехк бу, вайна тӀехь и белхаш чекхбовлийтар. ТӀаккха и шиъ агӀо хьалаьцчи, Ӏабдулла, цкъаллиг цкъа ала йиш йолуш хьал дац кхузахь, нохчийн къам цара кӀелхьардаьккхина. Шинне агӀор, и шиъ кхетам хьалаьцчи, нохчийн къам кӀелхьар ца даьккхина, нохчийн къам количество тӀекхетта, адамаш дона, вовшийн зуда-стаге маре яхар, цара доьзал болабар бахьана долуш. Амма достойно дона, нохчий ала йиш йолуш, бусулба нохчий вара ала йиш йолуш нах буьтуш бац, уьш дӀабохуш бу. Я виснарг оцу махкахь махкара вала веза дона, я дӀа чувуллуш ву и, я вийна дӀавоккхуш ву и, тахана лаьтташ долу хьал иштта ду-кх дона.